Bakunzi ba Cankuzo TV, turabaramukije, twizere ko mumeze neza, amahoro y'Imana abane namwe aho muri hose. Nk'uko mwabibonye, uno munsi twagendeye intara ya Cankuzo, neza neza muri komine Gisagara. Uno munsi tukaba twashitse ku kivi aho abanyagihugu batari bake twasanze bari ku kivi bariko bakora ibarabara rihuza komine Gisagara na komine Mishiha. Nk'uko mubibona rero, iri barabara ririko rikorwa n'amaboko y'abantu, nta mashini zihari, eka nta bikoresho bikomakomeye bafise canke vyo kuvuga ngo n'abantu benshi b'ikirenga, ariko kubwo kwitanga kwabo ibarabara rirerire cane rishobora gushika ibirometero 400 bariko bararikora n'amaboko yabo. Rero nk'uko mubibona, reka dushikire buri umwe wese ashobore kutubwira akamaro k'iryo barabara bariko bitega ico rizobamarira. Akazina kawe witwa ngwiki? Akazina kanje? Eh. Minani Jeruve. Minani Jeruve. Minani Jeruve, iri barabara muba mwarihereye hehe, muzorigeza hehe? Twarihereye mu Gitwenge. Imbere ya niyo kindi. Imbere ya niyo kindi. Eh. Uriko uragereranya vyoba ari nk'ibirometero bingahe? Ah, ico kintu sinogitora. Tufate ngira ngo vyoba ari nka bibiri. Ahantu turorigeza. Turorigeza ku Rusumo. Ahantu bita ku Rusumo. Eh. Yego. None turiko turagereranya turavye, muba mwatanguye gukora muri nk'abantu bangana gute, vyoba bimeze gute? 25. 25. Eh. None aha muba mushika 25 canke Oya. bararenga? Oya, ntidushika 25 kubera umunani twariciye n'imigwi 8 bari mu makanivo. Mu makanivo hiyo bariko barasubiramwo. Eh. Urumva rero aha, urumva havuyemo 8 twabiyumvira abo basigaye igitego Urumva mwari 20. Twari 25. 25 havuyemo Abo 8. bavamo bagenda mu makanivo. Aha rero mushobora kuba muri nka 17. Nka 17 sinzi ko baba bashika. None rero usanzwe Nka 17 sinzi ko baba bashika. ko turaraba ko 17 ntiboba badashika. 17. Babiri basivye. Nivyo. Harimo n'abaza barasibasiba. Sawa. None turiko turaraba ko murihweza mubibona gutya, iri barabara ryoba rizotuzanira iki, rizoduhuza na hehe, rizohuza n'abahehe, mubibona gute? Aho n'abanyamwirutsi. Abanyamwirutsi. Ah, Ubu rero turagiye kuza namwirutsi. turagiye kuza turafashanya. Mwiruzi mbe ni muri komine ya hehe? Mwirutsi? Ni komine ya Mishiha. Ah, komine Mishiha. Ukuvuga rero komine Mishiha na komine Gisagara bigiye kuza birahura. Eme imigenderanire. Iterambere risa n'iryaje. Yo. Asha. Ni ibintu n'imyuramyura. Ah. Sawa sawa. None mbe wambwiye, nyibutsa akazina, wambwiye ngo ni gwiki? Ah, Minani Jeruve. Minani Jeruve. Ah. None Jeruve, wewe ndibaza ngira ngo uri mu bantu boba bariko bariyumvira kuca bakora ikintu c'iterambere kubera habonetse ibarabara. Iterambere. Aha nyene. Ni imiryoho. Ni imiryoho. Ni imiryoho. None uriyumvira nko kugura akamodokari kugira ngo utangure gukora ibikorwa? Imbere ni heza. Imbere ni heza. None wewe nku ubona wosaba nk'iki cotuma uca ukagura ako kamodokari vuba vyihuta? Nasaba nk'iki? Nk'intererano wosaba basi, dufate uvuga ati jewe aka modokari kugira ndayironke, noronka intererano imeze uku. Intererano. Intererano kubera ndonka. Intererano. Intererano nosaba. Saba inkomezi Imana. Inkomezi Imana. Byose birova mu misuri yanje. Sawa. Wowe nkoguha nk'ingurane y'imiliyoni nka 10, wozakira ukaca ugura ako kamodokari ukaca ugira canke? Ingurane y'imiliyoni nka 10. Nokora. Nokora. Wokora wokora. Nokora kweli. Nokora. Ko vyumvikana ko mu minsi mikeya woca ugira Nokora. Woca ugura imodokari ukaca ugira ah. Ezehu. Ah, sawa, reka tubandanye vyo kuvugana na bariya nabo. Urakoze cyane ku kiyago duhaye. Yitwa Rena. Ufise imyaka ingahe? 58. Ah, 58. Nyoko none ko umenga ufise imyaka myinshi mugabo ukiri muto mbona uki Ubona ntashaje. Uri inkumi, uracari inkumi. Ndashaje data. Umuntu ashobora gukora mw'ibarabara nk'uku wovuga ko ushaje gute? Ndashaje. Urapfa guhendahenda nawe wogira ngo Urapfa guhendahenda. None rero twariko turavugana n'uyu mugenzi wawe mwariko murakorana ngaha. Mbega none iri barabara wewe uriko uraraba ubona rizozana iterambere ki cyane cyane mu bantu, ndetse na wewe rizokuzana iterambere rimeze gute? Iterambere. Icyo mbona iterambere ry'iri barabara, ndabona nka twebwe tuba nk'ahantu mu misozi, baba bamaze kuhashyira akabarabara, uwera ushobora guhamagara nk'imoto umucaneho, aduga hatameze nabi. Iryo terambere mbona. Uti rero nk'umuntu abishitse akagwara agatuma kw'imoto, bizokoroha ko imoto iza. Byoroha, aho barinda kumuterura, tukayisanga ino hejuru. Yego, byumvikana yuko rero ibarabara rituzaniye iterambere ry'ukungene tuzokwiyunguruza vyoroshe. Ah, ico ni ciza. None mama, muriko murakora mutangura saa zingahe mukageza saa zingahe? Turimo turakora, dutangura isaha 1. Isaha 1 z'igitondo. Z'igitondo. Amakugodoka saa 8 na nusu. Saa 8:30. Mw'izo saha mwaya mwanya wose mumara hari akaruhuko babahereza? Iyo babahaye akaruhuko muca mujahe, mubigenza gute? Guma ngaha nyene, nibukira ngaha twatewe twoja hehe? Nimuheza ngo mugende gufungura? Oya. Mu mihana iyo muba mwavuye ni kure? Twebwe ni kure, bona wowe ino ukaja mu Gasasa, ugasubira ukagaruka. None nta kuntu mwoba mubitekera mukaza mubizanye mukagira? Je ntabyo ntekera yewe. None rero ega muca mubura utugufu two gukora, mukaza murabitekera kugira ngo muze bize kubafasha. Ubura ingufu yewe. Washatse gukora, ubura ingufu utane muhira hoho burya urashobora gukora utarimwo urarya, kandi ikivi kikaja imbere. Ego, ikivi kaja imbere. Ego, umuntu burya ntakora ariye. Yego, none ko muriko murakora hari agahembo bababwira ko bazobahereza, canke ni nk'ibikorwa rusange? Ngira baratubwira ko baroduha agahembo. Agahembo bazobahereza. Uva mu gitwenge tugashika mu Gasasa, ubona. Agahembo bazoba. None mutama hari haruguru, wewe agahembo wumva karimwo, canke ni nk'ibikorwa rusange kugira ngo mubwire? Vyumvikana rero hariho hazovaho akantuze agasosi, umuntu azoronka akantu. Niho dukora tunezerewe. Ego mama, murakoze. Nk'uko muvyumvise rero, abanyagihugu bariko bitanga bikomeye cane, bariko bakorana n'umwete mwinshi cane. Twizeye ko mu minsi iri imbere ibarabara rizoba ryatanguye gukora. Uko rero kuzunguruka vyahora bikorwa baca mu zindi ntara za kure canke mu bundi burere bwa kure bikazoba birangiye. Nk'uko mubona hano turi ku mutumba wa Gerero, neza neza mu ntara ya Cankuzo, ariko muri komine ya Gisagara. Iri bara rero rikaba ritangurira hano muri komine Gisagara, neza neza kw'igerero, rigaca aho bita mu Gasasa, rikamanuka rigaca mu misozi, rikamanuka rigaca mu kiyaya kinini bita batazira mw'ishakwe, kikabandanya ibarabara rikabandanya gushika aho bavuze rizogera aho bita ku Rutumo, aho muri komine ya Mishiha, mu karere bita Mwiruzi. Reka dushimire ababanye natwe muri kino kiganiro, dushimire abamaze kugira subscribe kuri Cankuzo TV, dushimire abadutera intege. Dushimire na mwebwe mudasiba kubana natwe, kandi twizere ko tuzobandanya tubashikiriza ibiganiro bigezweho, ibiganiro bimeze neza, ibiganiro bijanye n'iterambere ry'igihugu cacu c'u Burundi. Murakoze, Imana ibahezagire. Shalom.